Тарскӕйы полигоны та фӕндзай ӕстӕм ӕфсады артиллеристтӕ архайдтой мастер артиллерийского огня-йы конкурсы дыккаг ӕвзарӕн къӕпхӕны. Ӕдӕппӕтӕй 100 ӕфсӕддоны, уыимӕ ма техникӕйы 31-ы. Сӕ къухты картӕ, хъыбылы ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд гӕрзтӕ. Ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Тарскӕйы полигоны сӕумӕрайсом райдыдтой ӕфсӕддон мадзӕлттӕ. Мастер артиллерийского огня 2002-ы ерысы хуыздӕр суӕвыныл архайы ам алы взвод дӕр. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаг сӕмбырд сты къордгӕйттӕй, уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой ӕмбӕлгӕ бынатмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 ӕфсадгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы 31-ы. Минометным взводам предстоит на трассе протяженностью 5 километров преодолеть препятствия по вождению, такие как косогор, обозначенный проход в минно-взрывном заграждении, ограниченный проход с поворотами, макет Коленного моста, паразит, небронированные цели с огнем полупрямой наводкой и огнем с закрытой огневой позиции. Цели находятся у нас на удалении от 1,5 до 2 километров. При этом разрешается использовать только прибор управления огнем, бусоль. Кусынц лӕмбынӕг ӕмӕ арӕхстджынӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ минӕты ӕхсӕн хъуамӕ бынатмӕ ӕмбырдӕй сӕмбӕлын кӕной. Уый фӕстӕ йӕ къахт бынаты срӕвдз кӕной. Минӕ хъуамӕ 1500 метры дӕрддзӕфмӕ раст ӕхст ӕрцӕуа. Советон дуджы минӕты хсӕн сани йӕ уӕз у 360 килограммы, йӕ бон та у фехсын 7 километры дӕрддзӕфмӕ. Арӕхдӕр дзы пайда кӕнынц хӕххон бынӕтты. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, уыимӕ ма сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтой. Нысантӕ акъуырдтой хорз ӕмӕ афойнадыл. Уӕвгӕ, ӕфсӕддоны цард кӕд зын у, уӕддӕр у цымыдисаг ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырты рӕстӕг алцыдӕр ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Сӕумӕраги систан, мӕнӕ фӕууй завтрак. Завтраки фӕсте ба нин раттунцӕ ну баулӕфунмӕ. Еу полчаса, полчасай фӕсте ба рацӕуӕн, построение, как полагается, ма рацӕуӕн нӕхе участокмӕ. Алцидӕр важный ӕнцӕ. Ци нӕмӕ бавдесунцӕ, мӕнӕ ци ахур кӕнунцӕ, алцидӕр важный ӕнцӕ. Уоми уӕхӕн моментсӕ нӕййес. Мӕнӕ еу сахур кодтай, иннӕ феронх дӕ, уӕхӕн моментсӕ нӕййе. Ерысты кӕронбӕттӕн хуыздӕр минӕхсджытӕ архайдзысты ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны, ацӕудзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды. Пелиты Сабинӕ Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.